Gorngv mv cuotv aac. Njuonv mv njuonv nyei gorngv mv cuotv. Oix zuqc hoqc gorngv nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor, mbuo duqv haiz nor, ninh mbuo hnamv doic nyei jauv ninh mbuo hinc cuotv yiem waac camv nyei. Mv daan hinc cuotv yiem waac hnangv, ninh mbuo hinc cuotv yiem buoz hluo nyei jauv. A'leiz se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei cai-doix naaic, mbuo haih hinc cuotv yiem waac caux mbuo mingh piun ninh mbuo. Mv zeiz gorngv longc mbuo mborqv mbuo mbaix, mv baac haih mingh piun ninh mbuo ih daanz. Haih mingh ninh mbuo bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo guangc hnyouv taux ninh mbuo nyei. Mbuo nyei buoz naaiv, mbuo hnangv haaix nor maan taux mienh, mbuo hnangv haaix nor piun mienh haaix norm dorngx naaic, maaih ziex nyungc eix leiz. Mbuo hinc nyei jauv bun mbuo cai-doix oix zuqc hinc yiem waac, hinc yiem eix leiz, aengx caux hinc cuotv yiem buoz-zaux zoux nyei jauv. Mbuo yaac zien-zien maaih korv-lienh, mbuo maiv zoux hoic, mbuo maiv zoux mun, mbuo maiv zoux doqc mbuo nyei cai-doix. Yietc norm nyungc zeiv gorngv taux korv-lienh nyei jauv, yie maaih dauh doic ninh yie mbuo heuc Bill Campbell. Ninh caux yie juangc horqc dorngh njaaux, caux yie juangc horqc dorngh zoux gong. Bill Campbell, ninh mbuo i hmuangv dorng jaa daaih, ninh mbuo ziangh duqv longx gau. I dauh naaic sin-peix sung nyei, yaac liouc gitaav nyei jauv, domh nzoih mborqv baan naaic liouc gau. Ndau wuov ninh nyei nqox aeqv, ndau wuov nyei gauh camv oix nor, ndau wuov nyei goqv born, ninh nyei auv aeqv, dongh ndau wuov sux born bun ninh nqox, yietv sux bun jienv ninh nqox, ninh nqox biu fai mingh mborqv njiec. Ninh mbuo i hmuangv benx ndau wuov yietc norm team naaic gengh buatc ninh mbuo jorm gau, mingh haaix i hmuangv an jienv buoz, mangc biangh yaac juangc jienv mingh, mingh nyanc hnaangx yaac juangc jienv mingh, mingh ziex norm dorngx nziaauc daaih hei ting, yiem ndau jauv-hlen nziaauc yaac buatc ninh mbuo njien-youh gau, dorng jienv jaa daaih mv gaengh lauh. Ndongc haaix buangh zuqc sic, ninh auv hnyouv lotv, ganh nyei jauv mingh, maaih dauh janx diuv huin daaih zong ninh nyei auv. Za'naaic zorqv ninh auv nyei jaaiv zong nauv mi'aqv. Zong nauv mingh ninh auv mv haih yangh jauv aqv. Aengx ndorm muonz ninh oix zuqc hlorpv ninh nyei auv, hlorpv bieqc cie, hlorpv cuotv cie. Taux qiemx zuqc nzaaux sin nyei ziangh hoc, bungx jienv wuom yiem wuov wuom-zoh, ninh oix zuqc hlorpv ninh nyei auv mingh bieqc wuom-zoh mingh nzaaux sin, nzaaux ninh sin, aengx hlorpv ninh nyei auv cuotv. Weic ninh hnamv ninh nyei auv, ganh dauh gorngv, Bill aac, meih naaic meih nyei auv maiv haih caux meih mingh nyienz mborn aqv, maiv haih caux meih mingh nziaauc aqv, maiv haih caux meih mingh ziex norm dorngx aqv. Meih horpc zuqc lorz ganh dauh aengx caux meih nyienz mborn wuov deix, caux jienv meih nyienz jienv meih nyei gitaav mingh. Mangc ga'naaiv ndau wuov ninh zueiz jienv wuov ei, oix zuqc ndau wuov nyei mbuo fongv meih jienv ping wuov, naaic oix zuqc meih caux jienv oix zuqc aengx fongv ninh, aengx maaih gong nyauv gau bun meih naaic, meih caux jienv aengx mingh guangc hnyouv taux ninh. Maaih ziex dauh se gorngv buangh zuqc hnangv nor, ninh mbuo za'gengh guangc nyei lorqc. Weic zuqc mv mbienc nyei jauv aqc haaix nor gong bun ninh mbuo zoux, ninh mbuo faeqv guangc nyei lorqc. Mv baac yie nyei doic ninh maiv guangc ninh auv. Ninh longc noic nyei. Ninh auv qiemx zuqc ninh fioux haaix nyungc, ninh laengz fioux. Ninh auv ndau wuov nyei, mv haih yiem saeng-dangx ndau wuov zouv lai-hnaangx, ninh yaac zouv lai-hnaangx bun ninh auv nyanc, hlorpv ninh auv bieqc, hlorpv ninh auv cuotv. Naaiv nyungc aeqv, zien-zien korv-lienh aqv. Yie naaic gaax meih mbuo, tov Tin-Hungh cin-maanc mv dungx bun naaiv deix jauv benx cuotv. Mv baac se gorngv meih mbuo nyei auv benx hnangv Bill Campbell nyei auv, maaih mbu'ziex dauh m'jangc dorn yiem naaiv laengz hnangv nor zoux. Laengz maiv guangc mbuo nyei auv, mv gunv ninh caux mbuo mv fih hnangv aqv. Ninh yiem biauv ninh zuqc nyorng mingh nyorng daaih hnangv. Mbuo zuqc hlorpv ninh bieqc hlorpv ninh cuotv hnangv. Oix zuqc nyiec ninh mingh nyiec ninh daaih hnangv. Yaac zuqc zouv lai-hnaangx uix ninh. Maaih mbu'ziex dauh m'jangc dorn yiem naaiv corc zeiz laengz longc meih mbuo nyei auv hnangv Bill Campbell nor. Laengz hlorpv laengz fioux meih mbuo nyei auv. Se gorngv mbuo maaih zien korv-lienh mienh nyei hnyouv, mbuo zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, dorh ganh duqv longx hnangv, naaic mv mbienc bun yie, aqc bun yie, gong bun yie, mv ciepv, maiv guangc mi'aqv. Maaih deix mienh i hmuangv maaih dauh mv longx butv baengc naaic bueix jienv ndie-sai biauv benx มะเร็ง. Daaih mv gaengh daic corc maaih maengc nyei, ninh aengx gaanv jienv hmuangx zanc zaang nyei mingh lorz ganh dauh aqv. Hnangv nyungc naaiv yaac mv zien korv-lienh, mv zien korv-lienh. Mienh muoz-doic, yie oix bun mbuo longc norm qangx hnamv diqv dien. Se gorngv meih mbuo zien hnamv meih mbuo nyei auv, zien hnamv meih mbuo nyei nqox, zien maaih korv-lienh hnyouv, taux norm bouc, taux norm bouc tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo mv dungx buangh. Mv baac se gorngv meih mbuo haih buangh zuqc, meih mbuo nyei auv fai meih mbuo nyei nqox benx yietc nyungc baengc fai buangh zuqc haaix nyungc อุบัติเหตุ daaih zoux bun ninh za'naaic waaic fangx mingh, meih mbuo corc hnamv nyei fai? Meih mbuo corc korv-lienh nyei fai? Corc longc nyei fai? Fai aeqv, ganh buih jienv hnyouv mangc gaax mingh lorz haaix dauh daaih div fai? Yie hiuv duqv joux waac baav meih mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo zuqc mbenc jienv nyei. Mv zeiz gorngv dauh dauh haih buangh hnangv nor, mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc wuov nyungc, haih nyunc ziev taux daauh taux mueiz nyei fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex dauh ninh mbuo benx stroke nyei baengc daaih, ninh mbuo nyei nziaamv, nziaamv-jaan yiem gorngv-famv mbeux, za'naaic zoux bun sin maaih deix za'naaic daic mi'aqv. Ninh mbuo mv haih dongz aqv, buoz-zaux za'naaic daic mi'aqv, mbuo cau faaux bungx ndortv njiec hnangv nor ninh mv haih seng ganh. Auv fai nqox oix zuqc zouv daaih mingh uix, maaih deix mv haih nyanc mv njiec, daaih liouc cuotv ga'hlen buangv nzengc, oix zuqc aengx mingh sortv, aengx mingh fioux, horngh norm yaac mv haih mingh aqv. Maaih ziex dauh oix zuqc hnangv nor fioux nyei. Se gorngv benx taux meih mbuo ni, meih mbuo corc zeiz maaih hnyouv daix ninh nyei fai, maaih hnyouv longc jienv ninh mingh nyei fai? Oix zuqc zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc. Se gorngv mbuo maaih zien Tin-Hungh nyei hnamv, maaih zien Tin-Hungh nyei korv-lienh, yie sienx gorngv mbuo zoux duqv nyei. Mv baac mv maaih nyungc, mbuo zungv mbenc, maaih mienh dongh mbuo mv maaih, mbuo mbenc jienv hnyouv lorz mv zuqc qangx, mingh lorz ganh dauh aqv. Yie maaih deix dien โอกาส ninh mbuo daaih gaanv jienv ndiuh hnangv mi'aqv. Hnangv nor peux Tin-Hungh nyei za'eix, peux zien korv-lienh nyei hnyouv. Jiex daaih yietc dauh yie hnamv haic nyei fu'jueiv, ninh nyei mbuox heuc Yauh Zunh, ndau wuov, waac hiuv nyei. Ninh yaac bun yie dorh ninh nyei ziangh maengc daaih gorngv duqv nyei. Yauh Zunh fu'jueiv, ninh maaih biei dauh, buo dauh zuiz, ninh maaih biei dauh fu'jueiv. Ninh maaih biei dauh fu'jueiv. Ninh nyei m'sieqv dorn yungz daauh dauh, da'nyeic dauh, da'faam dauh, ninh mv ciepv mv corc. Yungz gu'nguaaz ziangh hoc, ninh mingh lorz jauv mingh ninh nyei. Ninh mv mingh mangc taux. Liuz ndorm muonz ninh yaac ndau wuov nyei mv guaax hnyouv, mv hietv hnyouv taux ninh nyei auv-jueiv ndongc haaix. Ninh ndau wuov mv maaih korv-lienh hnyouv bun ninh nyei auv-jueiv. Zuov taux da'feix wuov dauh wuov, ninh daaih duqv caux jienv ninh nyei auv yiem ndiev โรงพยาบาล, mangc jienv ninh nyei auv yungz wuov dauh fu'jueiv. Yungz cuotv daaih liuz ninh ziouc gorngv, Wuov naaiv m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz gengh mv zeiz hungh hec. Za'gengh dorh maengc dorngx aqv, gengh taux daic nyei ziangh hoc aqv. Liuz wuov ninh buatc liuz ninh nyei m'sieqv dorn ndongc naaic nyei kouv, cuotv jiez sin hanc nyei, ndau wuov taux ziangh hoc guaax mun nyei ziangh hoc gengh mun duqv kouv haic, mv maaih haaix nyungc ndongc wuov kouv aqv. Ninh buatc liuz ninh nyei m'sieqv dorn za'gengh ndongc naaic nyei kouv, maaih buo dauh mbuo ninh liemh mv duqv mingh mangc, liemh mv duqv mingh goux. Taux yungz gu'nguaaz ziangh hoc naaic mbuo m'sieqv dorn za'gengh qiemx zuqc nanv jienv nqox nyei buoz, dongh wuov ninh mun nyei ziangh hoc ninh gengh longc qaqv nyei nanv mbuo nyei buoz. Aeqv, ninh duqv buatc liuz, duqv seix liuz mueiz, nzuonx daaih ninh ziouc tiuv hnyouv korv-lienh ninh nyei auv, tengx ninh nyei auv nzox lui-houx, nzox junh, nzox nzox lui-houx daaih tengx litv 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 ziangx siou an longx. Ninh duqv qangx nyei ziangh hoc ninh zouv lai-hnaangx bun ninh nyei auv nyanc, fioux biauv, tiuv benx yietc dauh siang-nqox, yietc dauh ndau wuov siang-dae, weic ninh duqv buatc kouv nyei jauv liuz ninh duqv maaih hinc, duqv zipv korv-lienh nyei jauv cuotv daaih liuz ziouc zoux cuotv longx nyei sic bun ninh m'sieqv dorn. Yie ceng ninh, yie taaih haic ninh zoux kuv sic. Hnangv naaic yie cingx dorh ninh nyei gouv daaih gorngv, dorh ninh nyei gouv daaih gorngv weic zuqc ninh maaih kuv nyungc zeiv aqv. Zinh ndaangc corc mv maaih, ih zanc maaih aqv. Ninh yaac hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hmuangv doic yaac hnamv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie gorngv nyei waac se bun longc nyei zorng-zengx se bun cing taux dongh kuv nyungc zeiv wuov nyungc. Jiex mingh da'faam norm nyungc zeiv dongh longx jiex nyei nyungc zeiv, mbuo yiem baamh gen mv maaih baamh mienh haaix dauh haih zoux duqv nyei wuov nyungc. Norm nyungc zeiv se mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yesu ninh maaih korv-lienh mbuo, ninh korv-lienh gau mbuo, ziangx siev jienv tin-dorngh nyei njang-laangc, njiec daaih yiem caux dungz caux ngongh caux maaz caux saeng-kuv yiem nyei dorngx wuov cuotv seix, la'hlopv jiex, zueiz yaac zueiz, nqemh zaanh nqemh nzengc nyei dorngx, mv maaih haaix dauh oix mingh yiem wuov. Aengx ninh mbuo zengc norm dorngx bun Yesu cuotv seix yiem ngongh laangc. Zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, oix zuqc njiec baamh gen, siouc kouv doh naanc. 33 hnyangx bun mienh zimh daix ninh, setv mueiz ziangh hoc bun mienh mborqv ninh, ninh nyei ndopv jiex daanx haaix, weic zuqc mienh fitv mbaaix nzengc, njutc nzengc, njaamv siqv nzengc, dorh njimv-muoc daaih zaaux ninh nyei m'nqorngv, baqv ninh nyei i bung hmien njaamv siqv nzengc liouc cuotv, zuqc mienh dorh cang nzopv ninh nyei la'nyauv, zuqc mienh mbaix ninh, juiv wuom nzueih bun ninh. Ninh diev jienv taux setv mueiz weic oix bun meih caux yie yietc zungv ih hnoi nyei mienh duqv njoux. Zien-zien nyei korv-lienh hinc cuotv yiem Yesu nyei maengc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh bun mbuo ndongc haaix camv, mbuo duqv zipv daaih aqv, mbuo ziouc haih bun cuotv ganh dauh. Mv baac se gorngv mienh muoz yiem naaiv, mbuo nyei lingh wuonh mv gaengh zoix fingv jiex, mbuo mv gaengh duqv zoix yungz jiex, hnangv naaic mbuo maiv haih bun ganh dauh dongh mbuo maiv maaih nyei. Hnangv naaic mouz dauh mienh oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei korv-lienh ndaangc, mbuo cingx daaih haih bun cuotv ganh dauh. Haaix nyungc zoux bun ninh siev duqv, ninh se Yesu, siev duqv tin-dorngh nyei njang-laangc njiec baamh gen hnangv jaax yie gorngv nor, weic ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ging-Sou yiem Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, caux Yo^han 15 zaang da'9 yiemc, Yo^han 17 zaang 26 yiemc, dengv taux gorngv Yesu ndongc haaix hnamv mbuo, ninh cingx daaih hnangv naaic nor zoux duqv bun mbuo. Se gorngv meih mbuo hnamv meih mbuo nyei fu'jueiv muoz-doic, mv baac yie sienx gorngv mbuo mv maaih haaix dauh laengz mingh div daic weic ganh dauh duqv. Mbuo maaih nzaaux doic ndongc haaix longx, taux daic nyei ziangh hoc meih mbuo laengz mingh div meih mbuo nyei doic, yie hnamv daaih mbuo baamh mienh mv haih zoux duqv. Haaix dauh zungv oix njoux mbuo ganh hnangv. Haaix dauh zungv oix douh ganh duqv longx hnangv, mbuo zungv aqc duqv mingh div ganh dauh. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu ninh hnangv naaic nor zoux weic mbuo. Weic haaix diuc Yesu zoux ziex nyungc kuv sic? Yesu ninh zoux ziex nyungc kuv sic weic ninh korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Yiem Matv^taai Sou da'9 zaang 33 mingh taux 38, weic Yesu korv-lienh mbuo, ninh cingx daaih zoux naaiv nyungc kuv sic. Se gorngv meih mbuo korv-lienh meih mbuo nyei cai-doix, meih mbuo yaac maaih qaqv zoux kuv sic nyei. Se gorngv meih mbuo mv haih zoux kuv sic bun mbuo cai-doix, bun cing gorngv meih mbuo mv maaih korv-lienh nyei hnyouv. Mbuo mv duqv zipv korv-lienh nyei hnyouv yiem tin-dorngh daaih. Yesu ninh korv-lienh mienh daaih ninh hnangv naaiv zoux, ninh mingh zorc mienh camv nyei baeqc longx. Yiem Matv^taai Sou 15 zaang 32 yiemc. Yesu ninh korv-lienh mienh daaih ninh ziouc siev duqv ninh ganh, bun cuotv ninh nyei qaqv mingh tengx zorc ganh dauh duqv longx daaih. Yesu ninh korv-lienh mienh, ninh ziouc zunc mienv cuotv. Yiem Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20 wuov buatc Yesu mingh taux haaix, mienv bieqc mienh daaih, ndau wuov nyei maaih deix m'zing njanc njanc nyei, maaih deix ndau wuov mv zaang zorqv la'bieiv daaih guetv ganh nyei sin njaamv siqv nzengc, mingh yiem wuov jiex janx-daic zouv. Lungh hnoi ziangh muonz heuc taux hmuangx, lungh muonz mienh jiex jauv ninh yaac daaih ngorng ngangx ngangx nyei yiem wuov janx-daic zouv heuc hnangv. Yesu jiex jauv, ninh buatc Yesu ziouc gaanv jienv mbaapv njiec gueic njiec baaix Yesu. Mienv zungv oix zuqc gamh nziex Yesu. Mienv zungv oix zuqc gueic njiec baaix Yesu. Hnangv naaic, Yesu ninh korv-lienh mienh, ninh ziouc zoux kuv sic, zoux kuv sic, zoux kuv sic, zoux kuv sic. Yesu korv-lienh mienh, ninh yaac guaax hnyouv taux jomc kouv ga'naanh nyei mienh, lengc jeiv auv-guaav. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc korv-lienh auv-guaav yiem meih mbuo nyei laangz. Se gorngv meih mbuo oix lorz qangx zoux kuv sic, meih mbuo oix zuqc korv-lienh auv-guaav. Haaix norm dorngx maaih auv-guaav, mingh taan deix meih mbuo nyei nyanc hopv taux ninh mbuo. Mingh taan deix meih mbuo nyei zingh nyeic, meih mbuo nyei en taux ninh mbuo. Tin-Hungh zungv maiv bungx ndortv meih mbuo zoux kuv sic. Nzuonx mingh meih mbuo nyei laangz zong gu'nyuoz, maaih auv-guaav yiem haaix, mingh taan deix meih mbuo nyei fuqv taux ninh mbuo, mingh korv-lienh deix taux ninh mbuo. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, ninh mangc jienv nyei, ninh buatc jienv nyei, meih mbuo korv-lienh haaix dauh auv-guaav mienh, dinh hnoi ninh ganh oix bun zingh nyeic mbuo yiem tin-dorngh. Gunv zoux kuv sic. Gunv zoux kuv sic. Yesu ganh korv-lienh haic auv-guaav mienh. Hnangv naaic ninh yaac oix mbuo fih hnangv nyei korv-lienh taux auv-guaav mienh. Mv baac hnangv nor yiem mbuo mienh camv mbu'ndongx, haaix dauh auv naaic guaav mingh hnangv haaix nor, douc bun ziex dauh nqox hnangv biom nor, nyormh nyormh nyei mingh aqv. Yietc dauh m'sieqv dorn guaav maiv duqv. Se gorngv ninh guaav nyei ziangh hoc naaiv, zoux bun ziex dauh m'jangc dorn nyei hoz jiez gorn hnangv nyei gorngv saeng nzengc mi'aqv. Dorng jienv jaax benx jienv nqox mv baac aengx benx hoz saeng nzengc mi'aqv. Maiv duqv ninh ganh saeng fai hoz dorh ninh saeng yaac maiv hiuv. Mbuo oix zuqc korv-lienh auv-guaav mienh. Mv zeiz buatc auv-guaav mienh, o, mbienc aqv loh, wuov ninh nyei nqox mv yiem aqv, bangc naaic aqv, bangc naaic mingh lorz leic aqv, bangc naaic mingh lorz leic aqv. Mbuo Iu-Mienh sieqv dorn naaiv guaav naaiv hungh hec, yietv guaav liuz mienh mangc duqv mbuo zaangc nor. Yietv guaav liuz ganh dauh mienh mangc duqv mbuo zinc nor, ninh jienv yiem jangc dorn wuov deix. Oix dorh mbuo daaih benx cingx jaauv sortv longc aqv. Weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Weic zuqc yie buatc, yie hiuv duqv. Yie duqv gorngv maaih mienh gengh hnangv nor nyei nyungc. Mv baac ei mbuo hnangv naaic zoux, yiem tin-dorngh mbuo mv maaih haaix nyungc zingh. Lorz qangx tengx auv-guaav mienh. Yesu korv-lienh mienh yiem Matv^taai Sou 20 zaang 30 mingh lorz 34, ninh yaac dorc m'zing maengh nyei mienh. Mienh m'zing maengh ninh yaac tengx ninh mbuo haih mangc duqv buatc jauv. Yesu yaac uix jiex cin dauh mienh. Mbuo haih buatc yiem Matv^taai Sou 14 zaang 14 yiemc caux Matv^taai Sou 15 zaang 32 yiemc. Ninh korv-lienh mienh liuz ninh ziouc njiec qaqv yungz ganh dauh nyei maengc, uix ganh dauh, bun ganh dauh duqv longx daaih. Korv-lienh doic se yiem ndorm muonz nyei gong-bou naaiv mbuo taux zunv. Korv-lienh doic se hinc cuotv yiem goux jorm goux lamz nyei jauv. Mbuo maaih hnyouv korv-lienh doic, mbuo ziouc oix hoqc hiuv taux, juangc jienv hoqc hiuv taux lingh wuonh nyei jauv. Korv-lienh doic se yiem buonv-sin maiv fih hnangv, m'jangc caux m'sieqv maaih mau nyei dorngx mv fih hnangv. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei cai-doix maaih mau nyei dorngx, mbuo ganh oix zuqc buatc, ganh oix zuqc hiuv, ganh oix zuqc fingx liuz mbuo ziouc lorz qangx tengx ninh. Korv-lienh doic yiem weic taaih caux njang-laangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo korv-lienh doic, mbuo ziouc haih njang-laangc Tin-Hungh nyei en, haih njang-laangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou aengx bun mbuo duqv buatc taux yiem Yo^han 13 zaang 34 yiemc. Yo^han 13 zaang 34 yiemc gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei lingc. Meih mbuo zoux fai mv zoux, meih mbuo oix zuqc dau Tin-Hungh.